Tugiye hamwe byose birashoboka kandi bigira amahirwe. Imana rugira byose, se umukama wacu Yesu Kristo, nihezagirwe, nihezagirwe koko, kuko yadukoreye ibitangaza mu gihugu cyacu, iraduha kuyubaha no kuyimenya. None turayikengurukiye cyane kuri iyi ntambwe ihambaye ishikanye ku Burundi. Nta n'umwe atazi ko Uburundi bwari bwarazingamitswe na Sekibi, ariko buke buke dutera intambwe, tuzuka kandi duhagarara neza. None Uburundi bushitse ku ntambwe ikomeye. Dukomera amashyi iyo Mana yacu. Muvyeyi w'Abarundi, n'ubu turasubiye kugaruka mu nyonga zawe kugira ngo tugusenge kandi tukuninaze kubuntu bwawe ntangere. Twarakubonye turi mu magorwa, turakubona turi mu maganya, Abarundi tutagira iyo tuja n'iyo tuva. Twarakubonye mu bihe bigoye, twarakubonye turi mu bihe by'inzara, turakubona no mu bihe byoroshe. Kubw'ubuntu bwawe ntangere ntiwigeze uduhera. Waraturavye ryiza, urarungika Mutima Mweranda, urarungika abamarayika bawe, barazunguruka ku gihugu cawe, baraja mu mitima y'Abarundi, barakabura imizirikanyo yacu kugira ngo dusubire kumenya yuko uri tongo waritugabiye, urigabira Burundi na bene bwo. None Mana nzima, turaciye bugufi kugira ngo dusabe imbabazi mu kishingo c'Abarundi bose. Twaragucumuye ko twarasa ingingo zawe, ariko ntiwaduhevye. Tugirire ikigongwe se Mana nzima, girira ikigongwe indongozi z'igihugu cacu, kuko twarakoze uko utavyipfuza, ntitwaragira intama zawe nk'uko vyipfuza. Girira ikigongwe abajejwe umutekano, girira ikigongwe abajejwe intwaro n'abajejwe ibikorwa vy'igihugu, girira ikigongwe abacamanza, rugirira ikigongwe abenegihugu bose Burundi, kuko twaragiye mu nzira zitaguhimbara. Mana nzima, turizeye ubuntu bwawe kandi turakenguruka ko ikigongwe cawe ari ntangere. Mana nzima, ko dusabye ikigongwe, duhezagire, utugira abana bawe bagushika ku nyota. Turongekere mutima wawe kugira ngo duhinduke bwegu, tugendere mu nzira z'ukuri, dukore ibiguhimbara. Hezagira ubu Burundi bwacu, hezagira isi yacu, hezagira Abarundi bose, uhezagire imiryango yose. Turasabiye amahoro aka karere ka Afurika y'ubuseruko, turasabiye amahoro igihugu cya Repubulika Demokaratike ya Kongo, kugira ngo nabo baronke akayaho kwidegemvya, bakore ibikorwa bibateza imbere mu buzima bwabo. Mana nzima, Serukundo, dufashe duhinduke. Hindura umuzirikanyi w'abatarakanura. Abavuga ko babona ariko ari impumyi, ubahumure. Abavuga ko bumva ari ibipfamatwi, ubahe kumva. Abiyorobetsi bahe kubivuga kuri. Uburyarya ubukure mu mitima y'Abarundi, kugira ngo twese tugendere mu nzira zawe. Mana nzima, gorora amazosi yacu yadadaye. Rungika Mutima Mweranda yonyene aba ari we atugorora, kuko tumaze igihe kirekire dufise imitima yadadaye. Turagusabye, Mana nzima, uhindure ubu Burundi. Uburundi tubukunde, tububone nk'umurima wa Edeni waduhaye. Mana nzima Serukundo, turagukengurukiye kuri umutima waduhaye kwama tukwibuka. Duha inkomezi, ntidusubire inyuma kuri uwo mugambi. Ehe, tumaze iminsi 4 turi imbere yawe ngaha kuri iki kibuga cyo mu Maramvya. Hezagira iyi ntara ya Bujumbura yatwakiriye, uhezagire abenegihugu bo muri iyi ntara, uhezagire aha hantu muri Maramvya hatwakiriye. Mana nzima, cyagukengurukiye ko wewe nyene wavyemeye tugaronka ingoga zo guhimbaza. None heraba turi ku musozo w'iri koraniro. Duhezagire kugira tujane nawe iyo tuja hose. Uhezagire abaje muri iri koraniro bose, batahe bashikira mu miryango irimwo amahoro. Akanyamuneza bakuye ngaha, imihezagire bakuye ngaha, bayijane mu gihugu cose, ishwara igihugu cose, kugira ngo haboneke umuco wawe. Umwe wese avane ngaha itara rimurika, rimurikira igihugu cose. Umwe wese yaje ngaha ajana imigisha yo ngaha, ayikwiragize mu gihugu cose, kugira ngo twese dutekane. Turabira inzira tuza gucamwo, uzihezagire. Abamarayika bawe bagendane natwe. Ivyuma bitujana bibi ivyuma wewe nyene wihezagiriye. Utubere umudereva, witangira imbere natwe dukurikire. Urungike abamarayika baje hirya no hino yacu, kugira ngo tuze gushika turi amahoro, no miryango yacu ari amahoro. Ivyo vyose tubigusabishije izina ry'umwana wawe Yezu Kristu, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.